Ka cawn zong a ting pu ca ei. Amu Pathian Thang the no sung lai no ka nun no viante ka si ding te a tha mo pe than no van lai no boi khim ka som hai ati atong kui chon e chon a theng mama kha te um thawhlawm thlacam o thawhlawm kho Pu Cung Ling le mo kho sa khalau chu lai no Pu Thang Peng le mo na patheng pi lai le mo kho boi khim ka som hai ei atan na chon lai no ri no adang saning adang loi tong lai mo bi no ka dang chiu a zam no ka dang chiu sama se le ale yue ram International Thang Baptist Church ILBC Khrihfa balai no hman kha te mo dia khe mu lai no lung a the ei ka saning vian te zong sei se mo ma kha no sei khe lai no lo mo alai no member ma kha es mo vian te hai hei cem lai mo a chup cem ti ri no ating ma vian te zong tam pa kam hu chu sung lai no zam no ma adang ka pa se lo Pathian pakha azam ei amu Pathian uhui no tang lai no no sia te kunun lai no Pathian no lam pu hui atano ti apam pu ava sei ma chon sung lai no Pathian no hano ma hei om mo lam apu hu lo mo ri chen no tam pa ka ngai chu sung lai chu no atano la no amu Pathian sumpa no pe ba vian te no si tham ma hai zam tu pakha chang chiu no chung po no lom no tam pa ka ngai cholong sala mo ti tu chon e atanu chon e chon angai ma vian te hai zong pakha ma bal te na si kha e Pathian asum pa no lai Pathian da ma ka hai so mo khom hau kia ka do mas e atu lai no prayer worship team vialte zong hun mu avalo thu cha ham thu thu cham zong hun mu avalo chu thon te chon ati tu chon e kalam hui tu sa su so lo mo Bible ka va tham no chui te mo ka va ta hu Himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak chungah a dormi nih cun Bawipa nangmah cu a ka chanhtu le a ka huhphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kan bochan an ti lai. Cathiang ka ma Pathian no tha ma sino pe pi kau so tu chon lai no ham tho thacham shu e ning mo ka mu dia hau lam cha mo amu le asang sang te mun da thu kha no ko bo khim me ko som hai to cho ham to chu no chon ta no. Thlacam hna usih. Zungzal nungmi Pathian kannih vialte kan Pa, na kan dawt, na kan zaangfah i tuzing na thawh ṭhan ni zing thiang te zong him la lawm tein na kan phanter lawng si loin tuzan lei caan zongah nangmah thangṭhatnak le nangmah sunlawinak caah Bawipa caan kan hman ṭhan cang hna lai. Pathian Bawipa hi service kan hman lainak ah Thlarau Thianghlim Jesuh min in kan in sawm hna. Pathian kan Pa, zalong tein hika hmun le hma ah cawlcang law nangmah sunpar lianngannak caah si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kalom tu chon lai no prayer worship team man hun mu lo ei chamo amuna a thu ma al ning te mo chon a pui no sa kui beng ba ka som hai. Atuni chan zong chan cha zong suloi a kan phanter than cu kan Bawipa min thangthat si ko seh. Atu tan zong ah a dir khomi paoh kan dir hna lai i hla in Bawipa thangthat ti hna lai. Zeitluk in dah na lian ngan ko tiin Bawipa sunparnak pe ti hna usih. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua. zungzal ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlawn ah ka buai lo, zungzal nunnak sa san an tlai lo, ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei lo. Vawlei dawtnak ka tleichan lo, zan tlawmpal ah zia menmi an si, na biakam lawng a fek i zum awk aa tlak. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Cucaah ka nun kan pek, na kut sung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Atu chan zongah thangṭhat kan dai lo tiin thangṭhat ti hna usih. Harnak nih a tei lo, thihnak nih a tei lo, a zungzal dong loin thangṭhatnak kan pek Bawipa. Ka ruahchannak hrampi, ka teinak hriam na si. Ral lianngan tho hmanhseh, Bawipa kan ngei ca ka lawm. Aw muihnak nih kan kul hmanhsehlaw, thihnak vialte an lo dih kan sin ah na um caah. Van phak tiang zungzal hla kan sa lai, a kan kaltak bal lomi dawtu Bawipa kan ngei. Van phak tiang thangṭhat kan dai lai lo, a thisen sung in tlanmi van siangpahrang fa kan si. hrampi. Ka teinak hriam na si, ral lianngan tho hmanhseh, Bawipa kan ngei ca ka lawm. Aw muihnak ni kan kul hmanhsehlaw, thihnak vialte an lo dih kan sin ah na um ca. Van phak tiang zungzal hla kan sa lai, a kan kaltak bal lomi dawtu Bawipa kan ngei. Van phak tiang thangṭhat kan dai lai lo, a thisen sung in tlanmi van siangpahrang fa kan si. Nang hlei in hodah ka ngei Bawipa, ka hawikom ṭha bik na si. Leimi nih ka sawi hmanhseh Bawipa, thangṭhat kan dai lai lo. Van phak tiang zungzal hla kan sa lai, a kan kaltak bal lomi dawtu Bawipa kan ngei. Van phak tiang thangṭhat kan dai lai lo, a thisen sung in tlanmi van siangpahrang fa kan si. Nang hlei in hodah ka ngei Bawipa, ka hawikom ṭha bik na si. Leimi nih ka sawi hmanhseh Bawipa, thangṭhat kan dai lai lo. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh, zapin kan ṭhu ṭhan hna lai. Masabik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. E thawngthanhnak lei kan kal hlan ah nihin ka ISBC Khrihfabu ah a kan pumhpimi a lenglei in hawile tete kan um ahcun kan ṭhutnak hmun tein dirpiak ta ding Bawi Khrih min kan in sawm. Khrihfabu nih zapei benghnak tein kan in conglawmh hna lai. Lenglei kan pumhpimi kan um maw? Ah, nu bawi te cu an um ko. Kan dirpiak ta ko. Nannih kha kanmah member bantuk kha siseh. Si kha nan ṭhu kho cang. Ah, kan i lawm. Nihin ah kan sinah Pathian thangṭhatnak in caan nan rak hman caah kan i lawm. Bawipa nih thlua in chuah chin ko hna seh timi te zong kha van chim ka duh. Eh, bulletin te ah khan van zoh u law thawngthanhnak kan tuahmi ah khan tuni pumh a dih in khan IT le media lei thimnak a um lai caah pulpit committee vialte kan tang dih hna lai. Cun mino lei vialte zong kha kan tang hna lai i cuticun thimnak kha pe a si te lai timi te kha hika hmun hin remind van tuah ka duh. Cun hmaizarh zarhpini kan church pastor um lai lo timi te zong kha member sin in thawngthanhnak van tuah kan duh. Cun zan zan ah EC meeting a voikhatnak 2026 EC meeting zong Bawipa lamhruainak thawng in tlamtling tein dih a si. EC meeting van tuah khawh hin cu thawngthanh ding tete hin a tam ngai. Sihmanhsehlaw thanh a herh komi lawng kha kan rak thanh chung lai i a hnu ah thanh ding tete zong kha pehzulh in kan rak thanh ṭhan te lai. Lungsau tein na kan ngaihpiaknak lai kha Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Zan zan EC biachahnak ah biachahmi tete kan ngeihmi hna a herh ko tiah thawngthanh ding. Pakhatnak ah tukum 2026 chungah bupi nih rawl ulh thlacamnak nithum le zan thum hi ngeih siseh tiah biakhiah a si. Cu he pehtlai in cun a ni le caan kha pulpit committee nih zohfelnak ngeih a si te lai. Cun a pahnihnak ah tukum chungah hin sang group ṭhenmi kip ah khan thlarau in i tharchuahnak a lam sersiam u sih ti saduhthah a si i cu ahcun sangkip i Khrihfa upa hruainak in pumhnak tete kha tuah khawh ding zong in saduhthah a si i cu zong cu kong he pehtlai zong in sang ah Khrihfabu upa um lomi tete zong kha um khawh a si cu zong cu zohchunh in khan ṭhatnak in caan khia a si te lai i thawng fiang zong theihter khawh kan rak zuam ṭhan te lai timi te kha van chim ka duh. Cu pathumnak ah tukum chungah hin leader orientation dei ngei kho sih tiah saduhthah a si i e cu ahcun April thla nili nazi 10 in 3 tiang ah khin leader orientation day ngeih ding in timhlamh a si. E thlacamnak zong ngei cio usih law a bikin tukum i thimtharmi upa vialte kha cu caan kan pek cio nak lai kha hika hmun in van sawm kan duh hna. E, member dihlak ca a si. Hmailei upa ṭuan ding lawng te kan si caah leader orientation hi kan herh theih kan herh cio ko caah khan kan caan pek khawh i zuam cio te hna usih timi te zong kha van chim ka duh i cawnpiaktu ding ah cun hika hmun kan church pastor le siamah Rachel Hnem Khun Sung an si te lai. Cun tukum thok in official tein cheuhra cheukhat pek khawhnak ding caah jail register tuah ding in timhlamh a si i cu kong he pehtlai in kan treasurer pa nih ṭuanvo a kan lakpiak te lai timi te zong kha member sinah thawngthanhnak tuah kan van duh. Cun tukum SCBT meeting cu kanmah ISBC Khrihfabu ka Indiana ah a si lai caah kanmah nih inntek kan, kan dong lai. E, cu kong he pehtlai in rian zong khiah dih a si cang. E, mi palai meeting kai dingmi zong khiah dih a si. E, cu ahcun meeting kai dingmi ah Reverend Dr. Sang Tin Uk, Church Pastor le Reverend Phun Kam, Church Chairman Pu Sang Peng, Pu Biak Cung Nung, Pu Anthony Than Kham, Pu Ngun Ceu hna hi meeting Khrihfabu aiawh in meeting kai te ding an si lai. Cun BT meeting lio ah transportation lei i ṭuanvo a kan lakpiak te tu ding ah Pu Lian Thang, leader Pu Tluang Uk, Pu Thang Hlei, Pu Lian Hre, Pu Aung Mit, Pu Thang Za Lian, Pu Ram Peng le Pu Van Biak Hmung hna hi transportation lei ṭuanvo latu ding an si te lai. Cun hotel lei ṭuanvo latu ding ah Siamah Rachel Hnem Khun Sung le church chairman nih ṭuanvo kan lakpiak te lai. Cun ei le din lei ṭuanvo latu ding ah Pu Cung Awi Thang, Pu Van Duh Lian le Pu Thawng Lian Kam an si te lai. Cun hika hmun ISBC Sanctuary chung ṭhutdenh meeting caah ṭhutdenh timhtuahtu ding ah khan le cun decoration a kan tuahpiak te tu ding ah khan nubu WM lei kha ṭuanvo pek an si i cu ah cun a kan ṭhihruai te tu ding ah Siamah Tum Hniang le Pi Dawt Hlei Sung an si te lai. Cun name badge te kha kan tuah ding in timhlamh a si caah cu name badge a kan tuahpiak te tu ding ah Jason Biak Cin Sang le Holly Ngun Biak Chin nih ṭuanvo a kan lakpiak te lai. Cun paruknak ah ISBC van motor khi pehzulh in a kan zohpiak te tu ding ah thimmi hna cu ka hmun ah Pu Biak Cung Nung le Pu Thawng Nawl hna hi an si. Anmah nih hin a luancia caan zong ah pehzulh in a kan zohpiak. E motor van chiahnak zong ka hmun ah a hlan i kan chairman ṭhing a simi Pu Biak Cung Nung inn ah khan pehzulh in chiah si ko seh tiah biachah a si. Cun pasarihnak ah ISBC Sanctuary le Hall hlan man cu nikum 2025 ah khan a zat le a man kha khiah a si cang i cucu tukum zong ah khan pehzulh in khan ning tein khan Century hlan man cu dollar 1000 nikhat ah si lai i hall hlan man cu dollar 500 nikhat ah si lai timi te kha fehter a si timi te zong kha van thanh chih ka duh. Cun pariatnak ah Senthang hrinsor chungah a herh ning in crusade voikhat tuah ding in timhlamh a si, biakhiah a si. Cu kong he pehtlai in EC, OC nih khoika hmun ah dah tuah a si lai i zeitik ah dah tuah a si lai timi kha fehternak le thawngthanhnak kha ngaih a si ngaih a si ṭhan te lai. Pakuanak ah ISBC 2026 Crusader caah Crusade, Crusade, Crusader caah contact cangmi hna A voikhatnak crusade caah Evan ramuk thang le pahnih voihnihnak crusade caah Evan Chameng Tial hna cu fehter an si i ani le caan kan van neih deuh tik zongah khan aa thawng fiang deuh in thanh khawh ṭhan kan rak i zuam te lai. Cun pahranak ah SCUSA EC member caah ISBC i tukum serthar a simi Literature and Cultural Director a simi Pu Thawng Lian Kam cu EC, SCUSA EC member caah thlah a si timi te zong kha ka hmun in a van theihter ka duh ṭhan. Cun pahlei khatnak ah Tukum 2026 chung ISBC bupi hlahruaitu ding minung paruk thim an si. E, pakhatnak ah Pu Ngun Ceu leader, pahnihnak ah Pu Lian Thang, pathumnak ah Leng Holly Ngun Biak Chin, panganak ah Pu Than Ngio, paruknak ah Pu Van Lal Thawng. Hi hna nih hin tukum 2026 hla hla kan hruai te tu ding cu an si timi te kha van thanh duh ko. Cun tukum zong Passion Week kha hman ṭhan ding in timhlamh a si. A luancia zong ah khan zeimawzat cu kan rak hmang ni kum ah khan tukum zong pehzulh in hmang u sih timi kha biachah a si i cu kong he pehtlai in church pastor le church chairman nih herh ning in a ṭhat ning in a kan hruai te lai i cu ahcun March thla ni 30 thawk in khin April thla ni li thawhṭhan zarh chung zarh khat chung kha zan tin te pumhnak in ka hmun kan church pastor le church chairman hruainak in ka hmun ah caan kan hmang te lai timi te zong kha van thanh chih ka duh. Cun tukum 2026 ca i auditor zong zahan zan ah thimmi fehter a si. Cu hna cu pakhatnak ah Pu Thawng Lian Kam, pahnihnak Leng Rachel Hnem Khun Sung, pathumnak Leng Holly Ngun Biak Chin, palinak Val Bawi Nun Siang, panganak Leng Lydia Par hna hi auditor dingah thimmi an si. Cun CEM teacher resignation a tuahmi hna caah khan zan zan zongah khan thim thar an si. An position te zong kha thlennak te khan um. Zahan zan ah EC nih kan thim tharmi hna hika hmun in minung panga an si i pakhatnak ah Pi Iang Hlei Par, pahnihnak Pi Biak Hnem, pathumnak Val Van Tin Lian, palinak Gracie Par, panganak Edison mah hna hi zahan zan ah EC nih thimmi hna an si timi te kha theihternak tuah ka van duh i cun an position te kha ka hmun in ai thlengmi tete zong a um lai. E, director cu thim a si rih lo e, assistant director tu kha thim a si i tukum assistant tukum le hmaikum 2026-27 i assistant CEM assistant director kan tuan piaktu dingah siamah Rachel Hnem Khun Sung a si lai. E, cuticun director kan thim khawh hlan chung kan ngaih hlan chung kan tele cu mah hlan chung paohpaoh kha cu assistant director hruai thi hruainak in khan CEM zong pehzulh in kai a si cang lai i hmaizarh in cun thok khawh zong a si te cang ko lai timi te zong kha ruahchannak kan ngei i thla zong fakpi in cam cio si timi te zong kha van nawl chih kan duh ko hna. Cun Pu Bawi Herh Lian Secretary, Pi Bawi Sui Hlawn Assistant Secretary hna hi thimtharmi le position thlenmi tete kha an si timi te kha van thanh chih ka duh. Cun GA biachah bantukin mino pastor cu tukum 2026 chungah lak siseh tiah a si i cu kong he pehtlai in searching committee zong ser a si. E, cu searching committee kan ṭuanpiak te tu dingah zahan zan kan thimmi hna pakhatnak Reverend Phun Kam Church Chairman, pahnihnak Pu Biak Cung Nung, pathumnak Pu Lian Thang, palinak Pu Van Duh Lian, panganak Val Jason Biak Cin Sang, paruknak Pu Van Lal Thawng, pasarihnak Siamah Tum Hniang. Hi hna hi searching committee an si lai. Cun building lei in thimtharmi minung hna Pu Sang Lian, Pu Kap Dun, cun WM lei ah Pi Tha Tha. Hi vialte hi zahan zan EC meeting ah biachahnak le thimtharmi tete hna an si. E, kan thimtharmi hna chung zong in khan cheukhat cu tlam a tling lomi tete zong a um lai. E, a hnu deuh zong ah thawng fiang in theihter khawhnak zong kha kan rak i zuam ṭhan te lai timi te kha a donghnak bik ah van chim ka duh i caan mah vial ka van hman khawhmi siseh law kan philhmi le kan hrelhmi kan palhmi um ahcun a hnu ah remh khawh le thanh ṭhan khawh kan rak i zuam te lai. Lawmhnak tampi ka ngei. Thlahnihnak thla a thlalai can tiang himbawm tein lam kan hruaitu kan Pathian min thangṭha ko seh. A tlang thiang chung zongah a kan hruai i a ke hram ah a kan ṭhutter kho tu hi kan Pathian si i a rian thiang ṭuan kho ding in a kan cawlcangpi tu hi kan Pathian si min thangṭha ko seh. Siseh tunai Secretary nih that bantukin thimtharmi tete thlacam piaknak kha kan vun ngei lai. I min ka aumi paohpaoh kha tunai a that bantukin thim hnu ah thongthat an si i theihter an si i ka khan kei cu ka si kho lai lo timi zong kha an um ṭhan caah church secretary nih thong a that ning in min ka au lomi zong kha um lai. Kha tikah khan aw ani hi a si thiam lo, a si ṭhan kho lo timi kha nan rak theihthiam nak lai ka kha mipi ka vun in theihter hna. Cun atu thimtharmi tete ka vun au lai i min ka aumi paohpaoh kha hmai ah nan rak chuak lai ka te hin a tlang tein nan rak dirnak lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Cun Bible ka rel lai, thlacamnak ka ngei lai, kha dih khan ka rak ṭum lai i kuttlaihnak ka ngeih hnu khan hi thimtharmi thlacam piaknak program a dihnak a si te lai. Hlahruaitu Pu Ngun Ceu, leader, hmai ah na chuaknak lai Bawi Khrih min kan sawm. Pahnihnak ah Jason Biak Cin Sang, Assistant Leader. Pathumnak Holy Ngun Biak Chin. Palinak Pu Than Ngio. Panganak Pu Van Lal Thawng. Paruknak Pu Lian Thang. Hlathlaitu hna. Mun si. Tuah WM Women Ministry lei in member pakhat thimchapmi Pi Tha Tha hmai ah na chuaknak lai Bawi Khrih min kan sawm. Building Committee lei kha pahnih thimchap an si i thimchap ti tikah pahnih nih resign an tuah i pahnih kha zahan zan ah thim an si i pakhat nih khan ka si kho lo ti caah pakhat lawng hi min ka rak au lai. Pu Kapdun, member, building committee member. Cun auditors, audit, audit tuahtu ding. One, Pu Thong Lian Kam. Two, Holy Ngun Biak Chin. Three, Rachel Hnem Khun Sung. Four, Boi Nun Siang. Five, Lydia Sweetman Par. Boi Nun Siang le Lydia Sweetman Par kha in absentia in thla kan campiak te hna lai. Cun CE lei in number one, Rachel Hnem Khun Sung, Assistant Director. Two, Pu Boi Hat Lian, Secretary. 3 P Boi Su Hlon, Assistant Secretary. 4 P Yang Hlei Par, Teacher. 5 Van Tin Lian, Chair in, Teacher. 6 Gracie Tial Hlei Par, Teacher. Hi hna hi zahan zan ah vun thin chapmi an si. Hika lei tein tlawmpal te i thon te u law. Siseh um lomi pawl hna kha in absentia in thla kan campiak hna lai. Cathiang ka rel lai. Kolose a ngan pathum, a hme 23 in. Zeithil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. a mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Cucaah nan rianhmi hi Bawipa a si. Hi cawlcanghnak in nan ṭuanmi vialte hi Bawipa caah ka ṭuan ti lungput in ruat u law ISBC caah ka ṭuan ti si loin Bawipa caah ka ṭuan Pathian bia nih bia nih a chim ning tein Bawipa caah ka ṭuan ka rianhmi hi Bawipa si ti lungput ngei u law cun Bawipa zong nih ṭuan kho ding in bawmtu Thiang Thlarau an pek hna kha philh fawn hlah u law khati khan nan thinlung dihlak in ṭuan u tiah Cathiang nih a ti bantuk tein Bawipa ram caah nan thinlung dihlak, nan ruahnak dihlak, nan thazaang dihlak le nan nunnak dihlak in ṭuan u ti hi Pathian bia in forhfialnak kaa khat kan chim khomi si seh law Pathian sinah thlaza kan cam hna lai, thla cam hna u sih. A thiang, a thiang, a thiang tiah vancung mithiang mi hna nih chun zan dong cat loin an hlawr i an thangṭhat i an cuaisang i an biakmi kan Pathian a hmasa cem an min thangṭhat in um ko seh. ISBC na lo hma chung rianṭuannak hin Bawipa lo ngeitu taktak Bawipa nangmah nih Bawipa na duh ning ten ṭuan khawhnak dingah Bawipa rianṭuantu bawmtu ding zongah na thiang thlau na kan thlahpiak nak a thar te na kan hngalhter caan min thang ṭha seh. Zei kan tuah paoh ah hin kan rianhmi taktak hi a kan tlanhtu a kan khamhtu kan siangpahrang kan Bawipa Jesuh cah kan ṭuan ti hi a thar te zong in na bia na kan hngalhter ṭhan caan min thang ṭha seh. Atu ah hi fanu fapa hna hi nangmah hmai le mipi hmai ah Bawipa an rak chuak i an dir cang. ISBC na lo hma chung in anmah le hmunhma cio te le rian pekmi ning cio te in Bawipa na rian thiang ṭuan ding ah na ke hram ah kan rak ratpi hna. An nunnak vialte Bawipa nangmah kut ah kan dam hna. Na bia chung kan hmuh bantuk in Bawipa caah kan ṭuan ti lungput ngeih bu tein ṭuan u tiah na kan cawnpiak bantukin na fanu na fapa hna nih hin hi rian ṭuan ah hin Bawipa caah ka ṭuan ti thei in Bawipa sunparnak caah ka ṭuan ti thei in zeizong vialte an tuahnak ah hin thinlung dihlak ruahnak dihlak thazaang dihlak le nunnak dihlak in an ṭuan khawh nakhnga bawmtu thiang thlarau nangmah nih bawm thluahmah ko hna tiah an sa thla ka cam. Cuticun hi an tuah ṭuannak ah hin hi ka ṭuanmi nih hin hi tin ka tuahnak nih hin Bawipa sunparnak a langhter lo i cuticun thlarau lei ah karhlannak ah a kan bawm lo ti zong hmuh khawh in hi ka tuahmi le hi tin ka, ka ṭuannak nih hin Bawipa sunparnak a langhter i cuticun kan dihlak tein thlarau lei kar karhlannak ah kan ṭhan ah a kan bawmh ti kha an hmuh khawh nakhnga an thlarau mit na auter fawn lai caan min thangṭha ko seh. Thlarau fimnak zong na chap hna lai caan min thangṭha ko seh. Bawmtu thiang thlarau a hram dongh tiang nangmah nih na bawmh hna lai i na ṭuanpi hna lai. Cu tikah Bawipa nangmah sunparnak ca lawnglawng a si lai i ISBC nih hin na sunparnak caah hmual ngei chinchin in a cawlcang khawhnak ding caah si hram ko seh. Bawipa cuticun minung lei in an thabat can um lai. Hi zong ah hin bawmtu thiang thlarau nang nih na bawmh hna lawng si loin thazaang thar petu Bawipa nangmah nih thazaang thar na pek rih hna lai caan in min thangṭha ko seh. Hi na rian sunglawi zong a si fawn i ṭih zong a nungmi na rian thiang ṭuannak ah hin an her taktakmi thiang thlarau chiti thuhnak kha an cungah phan ko seh. Ni ni thawk in Bawipa hi rian cu an dop cang lai caah nangmah nih domhpi hna an nunnak ah an nunnak chungah rian ṭha a thawktu Bawipa nangmah nih na limpi fom hna lai caah na min thangṭhat um ko seh. Fanu fapa an nunnak vialte siseh, rian na pekmi hna an ṭuan lai dingmi vialte an lamthluan vialte nangmah kut thianghlim chungah a thar tein kan in chanh hna. Thinak tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi tein lungtho te kan dir lai. Khrihfa hlabu 435 kan sa hna lai dih in Bawipa thlacamnak kan pe te hna lai. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fak piin hla sa u sih. A ceu a ṭha vancung khua kannih umnak ca rem vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Vancung lam kha kan kal lio ah ngaihchiatnak phun kip kan hmu. Sihsehlaw lam aa dong tikah phannak phun kip aa lo lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cio u sih. Sifahnak kan hmuhmi vialte Pathian nih a kan cham lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuam na lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Hmai a chia cia laksawng ṭha kha a rauh hlan ah kan hmu lai. Lungvar in khar a hun tikah van inn chungah kan lut lai. Vancung ah kan tlun tik zeitluk in nuamnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hallelujah. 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 A tha tukmi Pathian min thangthat si ko seh. Nihin caan zong ah kanmah chung zong amah thangthat khawh ding i caan ṭha caan sunglawi a ka pek caah Bawipa min ka thangthat. Nihin caan ah zei ruangah dah mah hla hi kai thim ka ti ahcun halnak thluachuah timi hi a sunglawi tuk. Kan hal lomi thluachuah cu a kan pek a ti nihin caan ah. Kan halmi hi Bawipa nih a kan pek. Kan pa a zawt ka i nihin a zawtnak ding hi kan halmi si ma a si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih nihin ni can tiang hi mualpho lo le chambau lo in a kan pek peng caah Bawipa min thangthat si ko seh. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngai a si ko a ti ṭhan. Khua kan khanmi cu vawlei cung chaw le va thil rel hi kan rak khan ko sihmanhsehlaw nihin caan ah kanmah nih kan khanmi leng in amah nih a ṭha bik in khua a kan khan piak caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa cu a ṭha tuk hringhran. Ni khat hnu ni khat hi Bawipa a ṭhatnak hi kan i chungkhar zong nih kan tem than tikah hin Bawipa hi thangthat lo i ka um kho hrimhrim lo. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Atu caan ah cun halnak thluachuah timi thazaang kan dihlak in kan la ti ṭhan hna lai. Vawlei thilri le chawva inn le lo ṭhaṭha hna hi ka ruah tikah ka nunnak hna ngam lo. Lei le van ka co zongah kai lawmhnak Jesuh lo cun ka caah mitthli he lawng in a ka tawn. Bawipa na ṭha hringhran e. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak kan si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Kan innchungkhar ah hin lunglawmhnak a tlung cang lai. Ka ti lio ah harnak a tam chinchin. Mupi nih a fa dawtnak a langhter bantukin Mithalo thluachuahnak cu harnak an si. Bawipa na ṭha hringhran e. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak an langhter. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngaingai a si. Damnak a har a zawtnak a tam chinchin. Rumnak a har a harnak hna nih a tam chin i Bawipa na dawtnak hi ka caah a za. Bawipa na ṭha hringhran e. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuah. Thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Amen. Hallelujah. Ka hmu le ka ngei lo hi thluachuah ka rak ruah sual. Sifah caan ah Bawipa ka mawhchiah tawn. Ka ngeihchia chawva hna hi Bawipa mui phengtu an si. Sungnak hi cu thluachuahnak sang bik a si. Bawipa na ṭha hringhran e. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan chaw Pathian sinah ap hna usih. Nitinte kan nunnak ah a ṭha bik in lam a kan hruai, a kan zohkhenhtu, a kan dawtu kan biakmi kan Pa, Bawipa na cungah kan i lawm, na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa cu lawng si lo, na fale nihin ni tiang damnak nunnak na kan pek lawng si loin nihin caan zongah hika hmun ah nangmah thangṭhat dingah kan ra ṭhan. Hika hmun a rami na fale pumpak pakhat cio nih Bawipa, kan ruahnak kan lungthin kan thazaang dihlak in nangmah an thangṭhat khotu kan sinak lai Thlarau Thianghlim in lam kan hruai kan umpi ko sawh tiah nangmah kan in sawm. Bawipa cu lawng si lo, minung hna kan khuasaknak ah Bawipa a ṭha bik in Bawipa kan caah Bawipa thluachuah tampi na kan pek. Cu chungin Bawipa kanmah le kan lungthin kan i thek ning in nihin caan ah hika hmun ah kan rak put ṭhan. Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, lawmman damman in siseh Bawipa mission rianṭuannak ah siseh, building caah siseh, nubu hna an rianṭuannak ah Bawipa nikhat ni hlawh in siseh Bawipa fangthuam in siseh, anmah le an ti khawhmi cio ah Bawipa nangmah nih thluachuah pe hna law Bawipa hi phaisa cu na ram kauhnak caah si ko seh. A tang rihmi kan nunnak kan chaw kan zeizong vialte na kut thiang ah kan chanh. Khamhtu Jesuh min bochan in lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Bawipa aw minung ka si bangin mu a caan ahcun vui in ka um sual tawn. Ka ka in ka chim lo nain thli tein ka ṭah caan a um. Nang nih na ka hngalh dih ko. ṭheu tawn. Aw ka tling lo e, ka tling hrim lo e. Lawmh caan i lawmh cu a fawi ko, zathlak caan i lawmh a har ko. Zumtu nun ka chambau e. Midang va hnem tawntu le midang thazaang petu kha mah nih tuan ahcun a har ko. Ka i hnemh cu a fawi nain nun in hnemtu si a har ko. Thlarau thiang bawmh lo hin cun midang nih zoh in an ka ngiat ṭheu tawn. Aw ka tling lo e, ka tling hrim lo e. Lawmh caan i lawmh cu a fawi ko, zatlak caan i lawmh a har ko. Zumtu nun ka chambau e. Bawipa aw Habakuk bang sung le zatlaknak chungin nang an thangṭhattu si ka duh. Kan caah na tinhmi thil hi vanchiatnak an si lo zia kha nun in pemhtu si ka duh. Midang nih zoh in an ka ngiat ṭheu tawn. Aw ka tling lo e, ka tling hrim lo e. Lawmh caan i lawmh cu a fawi ko, zatlak caan i lawmh a har ko. Zumtu nun ka chambau e. Aw thlarau bawmhnak thawngin zei thil ka tonmi paoh ah Hallelujah ka ti khawh cang. Leichawva sung zatlak ruangah mitthli dor khat hmanh a luang lo. Thlarau thiang bawmhnak thawngin midang nih zoh in an ka ngiat ṭheu tawn. Aw ka tling lo e, ka tling hrim lo e. Lawmh caan i lawmh cu a fawi ko, zatlak caan i lawmh a har ko. Zumtu nun ka chambau e. Zumtu nun ka chambau e. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchan ahcun kan zapi in thlacam rualnak si lai i thla kan cam hlan ah Pathian bia khatte ka vun rel ta lai. Nan ka hal i ka sinah thla nan cam ahcun nan bia kan ngaihpiak hna lai. Kan thlacam aunak ngaih a duhtu hi Bawipa a si. Cucaah lungtak tein thla kan cam hna lai. A dam lomi kha a bik in hika thla kan cam dingmi kha ka vun chim lai i a dam lomi kong kha tawite ka vun chim ta te lai. Missionary thlahmi Reverend Zeher Thang hi Rengkun ah thlahmi a si. Amah caah a si lai. Cun Bible siangkaitermi Tial Sui Hlon Eng le Thabik Lian India kaimi an si. Burma ram Chin Senthang Kawlrampi caah thla kan cam lai. Kan theih bantuk tein Kawlram ahcun kanmah cu kan um duh lo, kan kan ra cang. Um a nuam lo. Cucaah cun ram buainak vialte kan theih dih, kan ram ca thla kan cam lai. Cun ISBC Khrihfabu ca le SCUSA ca thla kan cam hna lai. US ram hruaitu hna ca thla kan cam lai. Tulio kan boruak kan theih dih. Um ciami hmanh hi kan thinlung te he phundang tein um. Ca cun biatak tein cozah ca zongah thla kan campiak lai. Cun dam lomi caah hi dam lomi kong hi vun chim ka duhmi cu a dam lomi caah mu chunglei a dam lomi lenglei dam lomi kan si zongah damnak hi a tuah khotu hi Bawipa lawng si. Doctor sibawi hna zong nih hin 100% tuah kho lo. Le pakhat te vun chim ka duhmi cu Hezekiah siangpahrang pa kha Pathian bak nih na thi cang lai tiah Prophet Isaiah hmang in bia a va pekmi si. Asinain thla a cam bak vampang lei ah ai mer i thla a cam bak Pathian sinah Bawipa sinah dam a duhnak kha a hal cu. A dam lio i Bawipa ca i rian a ṭuannak vialte kha Bawipa sinah a hal. Rak ka philhpiak hlah tiah a ti. Cucaah kannih vialte zong kan dam lio i Bawipa ca i kan caan kan pekmi vialte kha Bawipa nih a philh lo. Cucaah kan dam lio te ah Bawipa ca i pe hna usih. Cun a dam lomi zong kha na dam lonak vialte kha Bawipa sinah kan ap lai. Dam ka duh Bawipa na sunparnak ca ka hmang rih tiah tha rak cam ve law na dam lonak zawn te kha vun i tong law kan zapi tein thlacam piaknak kan in ngeih hna lai. Kan zapi te Bawi Khrih te dir hna usih law sunparnak voi thum kan pek hna lai i a sau bik keimah khan amen kan i hrawm te hna lai. Au hna usih. Hallelujah. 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 Amen. Dawtu Pathian Bawipa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pa, nangmah nih nihin ni caan ah Bawipa kan nih ISBC zong kan nunnak tawh na tlai i thihnak dar na kan tlaihpiak caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Nangmah lawnglawng hi Bawipa kan nunnak ah nawl a ngeitu na si. Nangmah nih nunnak na kan pek rih caah kan i lawm. Bawipa nih ni caan ah ai awn thla a cam kho ding zong in lam na kan hruai caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan sining kan nunnak kan zeizong vialte a theitu Bawipa nangmah na si. He ISBC Khrihfabu zong kum riat chung lam a kan hruaitu Bawipa nangmah na si. He hnu kum zong ah Bawipa nangmah na kan hruai rih lai caah kan i lawm. Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih hmunhma la lo. Member dihlak kan nunnak rak kan tong law. Bawipa nangmah dawtnak a thei rih lomi zong nih nangmah dawtnak an theih i a thei ciami zong nih Bawipa nangmah lawnglawng kha pakhat ah kan in chiah khawh nakhnga ding caah kan nunnak kan sining kan zong vialte nangmah sinah kan chanh. Khrihfabu ministry kip, department kip, hruaitu vialte caah thla kan cam. Bawipa nangmah ṭih bu le nangmah zoh bu tein kar a hlangmi Khrihfabu kan sinak hnga ding caah thla kan cam ko. Taksa thinlung thlarau ah damnak ngeitu Bawipa nangmah na si. Kan member chungah a dam lomi Bawipa minung tampi an um. Bawipa kal zawtnak in a dam lomi, pawpi zawtnak, thin zawtnak, cuap zawtnak, zawtnak phunphun nau in zawtnak, an dam lonak vialte chungin damnak a ngeitu kha Bawipa nangmah na si. Rak hal u, thlacam bu na ti i kan leh hna lai a ti tu Bawipa nangmah na si caah nangmah nih Bawipa damnak kan pek piak ko hna tiah thla kan cam. Nihin suimilam ṭem hrimhrim ah Bawipa nangmah nih damnak kan pek piak hna. An sining an nunnak an zong vialte Bawipa a thar te na thar chuah khawh nak hnga nangmah sinah thla kan cam. Bawipa nangmah lawng kan in bochan. Cu lawng si loin SC ca zong ah thla kan cam. SC USA churches pariat Bawipa ṭhithruainak ah nangmah zoh bu le nangmah ṭih bu tein kar kan hlang i thlarau tlo tlaih i rian na fak pi rian kan tuan nak hnga ding ca zong thla kan cam. A kan hruaitu vialte zong Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Bawipa nangmah nih umpi ko hna. He US rampi ca zong ah thla kan cam. Hi US ram uktu hruaitu vialte he nangmah nin ṭihzah e Bawipa nangmah zoh bu tein ram a hruaimi an si e. Mipi caah harnak petu si loin mipi zawn a ruattu le mipi ca a dirmi an si khawh nakhnga ding ca an ca thla kan cam ko. Lungrethei van sang au in US ram chung i ummi vialte hna ca zong ah thla kan cam. Nangmah nih a ṭha bik lam ṭha na kan hruai lai, nangmah na kan umpi lai, nangmah nih lam na hruai hna lai, hruaitu vialte zong hruai thiamnak na pek hna lai ca na min thangṭha ko seh. Vawlei cung ram ah hruaitu ṭha bik le hruainak cak bik le ram ṭhangcho bik ah nangmah na ser. Atu in hmailei chan zongah Bawipa nangmah dirkamh ko tiah thla kan cam. Culawng si rih lo Bawipa. Kawlram lei ah Bawipa kan Kawlrampi cu nangmah na theih dih. I tukdohnak le thihnak thahnawnnak lawng te a si. Lungrethei vansang au in kan um. Khi kan ram te khi Bawipa nangmah lawnglawng nih na damter khawh. Ruahnak ṭhalo, uktu ṭhalo vialte thinlung a thleng khotu Bawipa nangmah na si. Nangmah nih kan ram te khi damter law kan Bawipa nangmah na sunparnak an petu ram ah cang ve ko seh. Bawipa Laitlang lei ummi kan unau vialte hna ca zong ah thla kan cam. Nangmah nih umpi hna khi kan miphun tete khi Bawipa nih hi ni chan ah inn ngei lo le hmun ngei lo in Bawipa ka kip ah a zammi le a tlimi minung tampi an um. Cu an vah vaihnak hmun ah cun a thi a tlaumi zong tampi an um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hi ni chan tiang nangmah nih na hnemh hna i an ṭhut umnak cio le an tonmi thil kip ah lam ṭha na huai ko hna ti kan hmuh caah kan i lawm. Kan ram a dam khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah tu bawmh kan in hal ko. Ne he ne chan ah Bawipa he kan Khrihfabu te zong hi Bawipa nangmah duhnak kha pakhatnak ah kan chiah i Bawipa keimah timi lungput ngeih si lo tein Bawipa tangdor nun tein Khrihfabu zongah hruaitu vialte zong nih hruai thiamnak Bawipa rak kan pe law pastor in thawk in Bawipa bawmtu hruaitu vialte he Khrihfabu chung Bawipa member kan zapi tein Bawipa nangmah hmai ah tang kan i dor i nangmah kan in zoh i nangmah ka hmunhma kan in pek i atu bantuk tein na sinah nifa kan nunnak ah thla a cam khomi kan si khawh nakhnga ding caah le Bawipa nangmah nih tuah na kan timi kha tuah a duhmi le nangmah kha pakhatnak ah aa chia pengmi Khrihfabu members kan si nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih lam kan hruai. Cun hi Bawipa kan nunnak ah a ṭha lomi thil kan theih komi kha mertak in Bawipa nangmah duhmi kan tuah khawh nakhnga ding caah sual a huatu kan si nakhnga ding caah kan member hin rak kan zaangfah ko. Nangmah nih ruahnak ṭha rak kan pe law, thinlung thar kan pe law, nangmah duhning te kan nun khawh nakhnga ding caah nangmah nih fim rak kan chim ko. Bawipa, tu ah na kan hruai ciami cungah kan i lawm. Hika hmun ah kan pastor hmang in na bia zong kan theih rih lai. Chimtu ngaingai nangmah rak si law, a hmurka dang lei le vialte nangmah nih hmang law, chimtu ngaitu karlak ah Thiang Thlarau nangmah nih rian rak ṭuan law, taksa thinlung thlarau ah damnak si hram ko seh. Sunparnak hi nangmah na co dih ko. Na kan hruai ciami cungah kan i lawm, a tang rihmi caan zong kan hruai rih lai caah thihnak in a tho ṭhan kan Bawipa Jesuh Khrih bochan sinah lawmh bia chim bun tha kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan zapi kan ṭhu hna lai. Amen. caan tawi kan nun lio ah ho man khi an duh a tling tling ko lo mi fim hna le mi rum hna zong an duh a tling lo an hna a ngam lo an caah nuamnak an kho bal lo. Hi vawlei caan tawi kan nun chungah harnak le ngaihchiatnak thil phun zakip mi kip nih kan tawn ding an si. Siseh kan tawnmi kan thilri hna cu Bawipa ke hram ah chia dih hna u sih. Cun a hmumi pa kan nu pakhat rel tuah. A thinlungnak ah tu le a san tiang tam chinchin in na hmu lai. Bawipa a kan dawtnak vialte na hngalhmi hna cu An nu ram chungah Bawipa na um law thangṭhatnak an sa an nuam zungzal. Cun a hmumi pakhat nu pakhat rel tuah. An nu ram chungah Bawipa na um law thangṭhatnak an sa an nuam zungzal. Si thluachuah rel nun Bawipa dawtnak pep le fiang in nun cu a nuam i a sunglawi tiin thla in thawngṭha kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar thlua kan chuahpiak ko seh. ISBC mino hna zong a sunparnak caah lano te bantukin cit chinchin ko hna seh. Si that cang bantukin ka hin kan hoi le nubawi le innsungpa zong hapeng zong kan lak te ah Bawipa nan thangṭhat kho i a bia kan i hrawm kho lai caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sui can nan ngeih poah ahcun hi hmun te ah hin Bawipa thangṭhat ṭi hna usih law a bia i hrawm ṭi hna usih law a ke hram ah kun ṭi hna usih. Bawipa a ṭha. E kan hnu zarh i Baibal cacang kan rel dingmi kha kan rel manh lo i a cacang lawng kan chimh hna lai nanmah ten va kawl ṭhan te u. Zarh hnih te lawng a rau, 14 days te lawng a rau i mah i nan philh ahcun a si kho hrimhrim lai lo. Ti ko u, nan fale hna an min, an min hna nan philh chinchap ah khan cu lo si lai. Ei fa tam deuh ngeimi kanmah kan khua a umnak a umnak ram zong kan chim fawn hna lai lo, a umnak state zong kan chim hna lai lo. E a fapa kha a fapa upa bik kha kha na fapa upa bik kha tang zeizat dah a kai tiah phone in an i chawnh lio ah khan a fapa upa bik kha a chawnh i atu kha tang zeizat dah na kai tiah a hal chom ti si. E an catang tiang hmanh kha philh a foi te ko. A ruang US ah hin stress hna a vun tam tuk i khua tuak ding kha a vun tam ngaingai. Sihmanhsehlaw Bawipa bia hi philh awk a ṭha lomi si. Hallelujah. Zeicaah Bawipa bia cu ka ke caah mei in ka lam caah ceunak ti si i Exodus 14 14 nanmah tein rak rel te u mu. Kan hnu zarh i kan rel dingmi kha atu nihin ah kan rel dingmi kha chikkhat te kan kah piak law second 30 can kan pek hna lai. Just 30 seconds. 30 is too much actually. Second 30. Kan you ready maw? Ready? Kha. Hihi kan hit piak law kan dihlak kan dir hna lai. Kan dihlak dir hna usih, cathiang rel ti hna usih. Luka 12 31 tiin 1 2 3 ka ti lai kha. 1 2 3. Voikhat ṭhan. Voikhat ṭhan. Caah amah pennak cu bibik ah ruat u law nan herhmi thil vialte hi an pek ko hna lai tiah a ti. Zeipei Bawipa sunparnak pe hna u sih. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Atu kha zoh bu tein copy tuah u, kut ṭial tein ṭial tuah u in ti hna ning law nan ṭial ciomi kha aa dang cio ko lai. Sihmanhsehlaw amuru nan khen paoh ahcun okay si ko. Amah pennak kha biapi bik ah ruat u law ti kha a biapi cem ko i khate nan khen ko ah khan cun okay kan ti ko hna lai i zakhat ah 60 tal cu kan pek ko hna lai. Zakhat ah 60 tal cu kha siseh cun Bible lesson te kha chikhat rak kan kah piak law khakha cu sermon si Bible lesson timi OT cauk chung in tiin maw um hnga? Hihi cu nihin thawngṭha Bawipa nih kan zangfahmi kan i hrawm dingmi si i biaceihtu ah kan phan lai. OT cauk chung in timi khan a um a um maw? Kan hnulei kan kut cuami khan aa peh cho thluahmah dingmi kha si. Kha si ko seh Joshua tiang kha kan dih cang. Nihin hi biaceihtu le Ruth chung in si lai. Biaceihtu chung i tampi lakah kan Bawipa Jesuh a langhnak. Ruth cauk chung i tampi lakah kan Bawipa Jesuh a langhnak. Mirang holh in cun langh tiin chim loin the hidden Jesus in the book of Judges. The hidden Jesus in the book of Ruth ti a si i hi biaceihtu ahcun biaceihtu a ngan pathum a hme pasur in 11 tiang biaceihtu a ngan pathum a hme a hme pasur in 11 tiang ah kan hmuhmi cu Jesuh a langhnak cu judge and rescuer biaceihtu le chanchuahtu tiin Jesuh a lang. Cucu biaceihtu pawl an nunnak ah khan Jesuh a lang. Kha ka chim ṭhan lai. Judge and rescuer. Biaceihtu le chanchuahtu tiah a lang. I biaceihtu a ngan pathum a hme pasarih 11 ah hmuh khawh a si i a dang tampi biaceihtu nun zongah kan hmuh kho. Cuticun Bawipa nih a chanchuah hna i an nunnak ah lai a rel, lairelnak kha a lang. Biaceihtu nunnak in ti kha si. Cun Ruth, the book of Ruth, i Bible sianginn ah Old Testament ngaingai chim a si lo caah a umtu ning kha kan chim hna lai lo. Kannih nih kan i tlaihmi Bible chungah cun atu umnak te hin um ko nain Israel pawl hna nih an i tlaihmi ca hi an cathiang hi pahnih in an ṭhen ṭhan i cu zong ahcun a umnak ne hna zong kha an i dang. Khakha cu va um cang ko seh. Ruth chung i kan Bawipa Jesuh ai langhnak cu kinsman redeemer kinsman redeemer ti a si i aa tlak bik tlanhtu ti a si. Aa naihniam bik tlanhtu ti zong in ti khawh a si. Aa tlak bik ti hi kei nih ka duh deuh. Cucu Ruth a ngan 4 a hme 12 in 13 tiang Matthai a ngan pakhat a hme pakhat nih Jesuh chuahkehnak kong na rel ahcun an i tlai ti kha si i aa tlak bikmi tlanhtu Ruth chungah a lang ko. Aho nun ah dah si Ruth cauk chungah cun ti cun Boaz cauk chungah khan Boaz nunnak ah khan si. Amah nakin aa naih deuhmi te a rak um nain a tlanh duh lo. Tlanh rian a tuan duh lo. Ruth kha nuthlawi si cang a ti i a tlanh duh bak lo. Vancungmi nih a kan tlanh kho ve lo, a kan tlanh duh ve lo. Sihmanhsehlaw nuthlawi sual chungah a tu cangmi nuthlawi nuthlawi timi hi Lai holh in ka thei lo. Mizo holh si i a kheng ngai ko rua ka ti nan i fiang maw? Nuthlawi timi cu va a ngei cang a va he aa ṭhenmi kha nuthlawi ti si i sual chungah a tlu cangmi nang le kei kha aa tlak bikmi kan Bawipa Jesuh nih a kan tlanh. Cucu kan Bawipa Jesuh Ruth cauk chung i a langhnak tlanhtu tiin a lang ti kha hi chungah hin kan vun hmuh khomi siseh law siseh tucu thawngṭha biatak lei ah kan kal hna lai. Nihin ah Bawipa nih a kan zaangfahmi thawngṭha biatak ah kal hna u sih. Jesuh Khrih he hawikomh dingah auh kan si. Bawipa nih a ka zaangfahmi a ka pekmi thil Bawipa nih a ka zaangfahmi a ka pekmi thil lakah hihi pakhat ai telmi a si. Dawtmi hna, nunnak kan hmuhmi te hi Bawipa thluachuah a si ti hngal ṭhan hna u sih. Sanctuary chung i a rak ra khomi zumtu unau kan dihlak kan si ah a rak ra kho lo i khuahlum Indi khuahlum kanmah inn cio in online in siseh state dang ah ummi kan chungtel nan umnak hmun cio tein chung online in a rak i telmi kan si ah kan Bawipa Jesuh nih a thar ten kan tong cio ko seh. Kan herhmi kha kan man i kan herhmi kan hngalhmi nakin kan Bawipa nih a theih deuh i a hngalh deuh. Kan herh ning tein kan tong cio ko seh. Na herhmi a hngaltu Bawipa a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Khrih chung in nan nunnak nih khan in ṭhawnter ko hna seh. Hallelujah. A dawtnak nih khan nan hna in ngamter ko hna seh. Hallelujah. Si tu nai kha thlacam zapi thlacam hruaitu nih US ram zong thil phunphun um i thinlung nom lo ngai in um cuahmah a vun si ti kha kan theih. A si ko. Sihmanhsehlaw vawlei cung chawva le thil hna nih hin hnangamnak a kan pe kho taktak lo. A dawtnak nih nan hna in ngamter hna seh a kan ti caah hnangamnak taktak hi kan Bawipa dawtnak chungah um. Thiang Thlarau nih in huaikomh lengmang ko hna seh. Hallelujah. Thiang Thlarau nih in huaikomh lengmang ko hna seh. Kan lakah a dawtnak leng sehlaw a dawtnak hri in kan dihlak kan tem ko seh. Hallelujah. Cu kan Pathian nih a kan timi cu hihi si. Jesuh Khrih he hawikom dingah auh kan si. Hnawhchan tiah ka ti i purpose, manifold purposes of human life ti zong in ti khawh a si. Nunnak sullam, nunnak titmi tampi ti zong in chim khawh a si i cu hna lakah Bawipa nih Laica ka relmi in Mirang ca Mirang Bible in si loin Laica tein Bible ca ka rel ṭhan i Laica in Bible ca rel hram ka thawknak hi 2019 in si. 2019 hi ISBC in US in ka tlun ṭhan ka va phanh ṭhan i March April thla in khan hi cauk te hi kai cawk i cucun ka rel i Laica ko te hin tu cu chuak lak chuak lak in rel tuah ning ka ti i cu in ka rel mi thluahmah le thawngṭha chimtu hna thawngṭha an chim i ka vun ngai mi in Bawipa nih a ka zangfah mi hnawhchan phunli pakhatnak cu Pathian nih minung a kan ser hnawhchan ser hnawhchan pahnihnak cu cawk hnawhchan khamh hnawhchan tlanh hnawhchan pathumnak cu thim hnawhchan or kawh hnawhchan or auh hnawhchan pathumnak a si auh hnawhchan Palinak cu nun hnawhchan ti hi Baibal chungah a tlangpi in hi te hi Bawipa nih a ka zangfahmi a si i cu chung in cun khamhnak kong zong a dihlak Bawipa nih a ka zangfah i Khrihfa nun zong a ka zangfah i pek nun zong a ka zangfah i thlacam nun zong a ka zangfah i cun a thangṭhat lei zong a ka zangfah i kha Baibal chung i ummi vialte aa thlai dihmi kha Bawipa nih nikhat hnu nikhat pakhat hnu pakhat dot khat hnu dot khat tein a vun ka chap thluahmah mi hna chungin nihin cu pakhat te kan i hrawm hna lai. Hi zong hi a biapi taktak mi zei ah zultu nun ram ah a biapi taktak mi this To have fellowship with the Lord Jesus Christ is very important in the life of disciple. Disciple nunnak a biapi taktakmi thil a si ti kha kan hmuh i kuatkhat Korin a ngan pakhat a hme pakua. Kuatkhat Korin a ngan pakhat a hme pakua. A fapa Jesuh Khrih kan Bawipa he hawikomhnak ngeih awkah an kotu hna Pathian cu zumh awk tlak a si ko. Hi chung hin word by word in kherhlai in sermon tampi chim awk um i Thiang Thlarau nih in fianh ko hna seh. Thiang Thlarau nih sermon tampi in pe ko hna seh. Word by word in nihin cu ka chim lai lo. Paul nih hi kuatkhat Korin a ngan pakhat bak hin hawikomhnak ti biafang a hman cawl. Hawikom lak tiah biafang a hman i a kal a kal a kal i kuat hnih Korin a donghnak ah hawikomhnak in a donghter ṭhan. A thawknak ah hawikomhnak, a donghnak ah hawikomhnak. Cu karlak ah a ṭialmi dang vialte kha a khumh dih hna. Cu nih a langhtermi cu nunnak, thlarau nunnak ah, mi pakhat zumtu nunnak ah hawikomhnak timi hi zeitluk in a biapit timi kha Bawipa nih a pemhter. Cu a pemhtermi chung in cun hihi a vun chim i nihin ni ah dawtmi hna kan nih auh hnawhchan cu Pathian nih a kan auh hnawhchan hi a fapa kan Bawipa Jesuh Khrih he hawikomh dingah a kan auh. Cucu an auh hnawhchan te na hngalh ve rih lo i ka hngalh ve rih lo ahcun mah hngal lo kan si rih tinak si cu. Mirang holh in mah hngal lo timi an chim ka thei bal lo. Mirang pawl nih mitin an chim ka thei bal lo. Biafang chia chia tu cu an, an hman lengmang. Biafang chia chia an hmanmi nakin a fak deuhmi Lai biafang a um. Mah hngal lo ti si. Cucu minung le minung karlak ah hman lengmang a si. Thlarau ram zong ah hin hi Bawipa nih a kan auh hnawhchan pakhat te hi kan i fian lo le kan hngalh rih lo ahcun mah hngal lo pei kan rak si hi ti kha a si. Cucu zeitindah mah hngal lo cu kan si thiam? Fapa Jesuh nih chanchuah cangmi tlanh cangmi a kan tlanhnak zum in amah cu ka khamtu le ka Bawipa tiah auh in sawm in nun ah amah nih nunter cangmi khamh ngamnak a co cangmi zeitindah cucu kan mah hngal lo cun kan um thiam um khawh. Zeicaah hi vawlei khuazing pennak ṭhalo nih hin Pathian bia chungah aa ṭial cangmi kha a biafang tiang lawng hmu hna seh law a chung i biathli ai thupmi a spiritual significance, the real message in it maka ka hmu kho lo ding in kan thlarau mit kha a khuh tawn. Rel cu kan reng lengmang lai natein kan hmu tawn lo. Ka rak rel lengmang ve ko, sihmanhsehlaw a ruah awk rak thei lo. Kuat khat Korin hna hi cu kan siapa nih biaṭhet kan cawn lio ah monthly test, weekly test ah a kan test lengmang mi si. NIV nan hman lai a kan ti NIV. NIV amah nih aa tlaihmi biafang ning tein khoika dah ka ṭhoh lai ti kha a kan chim lo. A cacang bak kha a ṭial i blank a chiah. Mah bak cun chunzan chunzan in kan chiah i kan rel lengmang mi si. Cu chung cu ko bu mah cun kan sung rih zeicah amah a sining tein kan ṭial khawh lomi kha a tampi. Cu zongah ka rak rel le vengmang ko natein ka rak hmu ve lo i ka rak pem ve lo. Sihmanhsehlaw pemhtertu Thiang Thlarau, bawmtu Thiang Thlarau bawmnak thawngin Cathiang vun rel ahcun kan rak hmuh bal lomi, kan rak rel lengmang ko nih kan rak hmuh bal lomi kha a thar in hmuh lengmang si ko kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah hi te hi ka vun hmuh ṭhan. A fapa Jesuh Khrih hawikom ding ah auh kan si. Oh Bawipa na ka auh hnawhchan pakhat hi na fapa Jesuh Khrih he pei hawikomhnak ngeih ding pei a si hi ti kha a kan hngalhter ṭhan. Dawtmi hna, a biapi taktakmi hihi a vun si. Siseh, next slide lei te ah khan kal tuah u sih law. Tampi tihin tihin a chung i tihin a cacang le a background timi kha tampi ka chim lai lo. A si kun ahcun zeitindah kan hawikomh lai? How do we have fellowship with the Lord Jesus Christ? Zeitindah kan Bawipa cu kan hawikomh lai? A si kun le hawikomh timi cu tah zei cu dah vun si hnga? Fellowship timi cu tah zei cu dah a si hnga? Atu zong hi fellowship kan ti lengmang ko. Fellowship kan ti lengmang, fellowship kan ngei lai ti lengmang a si ko. A ṭha tuk. Sihmanhsehlaw hi Pathian bia chung i fellowship kan timi, hi Cathiang chungah an hman lengmangmi fellowship timi cu ei ṭi menmen kha si lo. Rawl ei ṭi menmen, lente i celh menmen kha a si lo. Zeidah a si? Bia ruah a si. Khat le khat bia ruah a si. Bia ruah ahcun at least 2% an um hau. Pakhat nih a chim lai i pakhat nih a ngaih piak lai. Pakhat nih a chim ve lai i a chim hmasa nih khan a ngaih piak ve lai. Cucu bia ruah timi pakhatnak. Fellowship timi a sullam bia ruah. Pahnihnak ahcun kalṭi ti si. Kalṭi, putṭi, na kalṭi lai. Cucaah Mirang in an chim tawn. Don't come behind me. I cannot see you. Don't walk before me. I can see my way. Walk beside me and let us walk together an ti. Cucu Mirang i form pakhat a si. Cu e thlarau biathli a ṭha ngaimi cu a si kalṭi tuah u sih. Hmunkhat te ah kalṭi u sih ti kha a si. Cu nih langhtermi cu Jesuh Khrih he hin i chawn u sih bia i ruah u sih. Pahnihnak ah kalṭi u sih. Pathumnak ah a sullam cu putṭi ti si. Thil putṭi ti si i Jesuh Khrih he khan thil putṭi ti si. Mi zei he dah thil na putṭi? Paul nih hi Korin kuat khat chung le kuat hnih chungah khan kha vialte kha a vun chim dih. Ṭha tein vun rem hmanh u. Korin kuat nih a ngan paruk le bang hna kha zumtu le zumlotu nih an ngeihmi aa khat nih zeidah a um, a um kho? Zeidah an putṭi khawh? An lam aa khat ṭung lo. A vun chim dih. Cu nih langhtermi cu Korin khua Khrihfabu, Korin khua ah Paul nih thlarau tlap a tlaihmi pawl zumtu pawl an nun ah khan Khrih he kalṭi loin, Khrih he bia i ruah loin, Khrih he putṭi loin, Khrih he nun hrawm in kalṭi loin, vawlei he bia an rak i ruah. Vawlei he an kalṭi, vawlei he an putṭi, vawlei he an nungṭi ti kha a fiang. Cucaah Paul nih a thlarau fa pawl hna kha kha nan nunning hi a si lo hi mu. Cucaah Bawipa Pathian nih an auh hnawhchan hna hi a fapa Bawipa Jesuh Khrih he pei bia i ruah ding ah an auh hna cu. Bia i ruahnak nih a chuahpimi cu lungthin i hngalhnak, i naih chinchinnak. Vawlei he bia naa ruah deuhdeuh ah vawlei he naa naih deuhdeuh lai. Vawlei na theih deuhdeuh lai. Tahchunhnak ah politics a huam takmi Paul he khan bia i ruah u law politics kong an chim lai an rawt an rawt lai i nang kha politics in na khat ve lai. Politics ramkhel nai ngan tampi na thei ve lai. Sports sports ah soccer kanmah nih football kan timi bawlung chuih kha mah a huammi pawl kha he khan bia i ruah lengmang law an chimhmi cu soccer kong kha si ko lai. Soccer kong tampi na theih ve lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bawipa he aa hawikomh lengmangmi he khan bia i ruah law Bawipa a hawikomhnak sinin a hmuhmi kha an cheuh lai caah thlarau lei thil tampi na theih ve lai. Cun vawlei he naa hawikomh ahcun vawlei cu na hngalh bak ko lai. Bawipa he naa hawikomh ahcun a thinlung kha an hngalhter chinchin lai. A vision an hngalhter chinchin lai. Hallelujah. Dawtmi hna, hi vawlei cungah hin kan nun chon hi Pathian vision ṭuan chuah dingah kan nung rih i Pathian thinlung kalpi dingah kan nung rih. Cu Pathian vision kan hngalh lo i cu Pathian thinlung kan hngalh lo a si ahcun kan ṭuan lengmang mi hi a kheng lai lo. Hitting around the bush timi kha si lai. Sihmanhsehlaw Bawipa he kan i hawikomh deuhdeuh tikah cun Pa Pathian i lungthin kan hngalh deuhdeuh lai i Pa Pathian i vision kan hngalh deuhdeuh lai i a ṭuan chuahnak lam zong kha a kan hmuhsak deuhdeuh lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cun Bawipa he kan putṭi deuhdeuh ahcun kan thilrit kha a zang thluahmah ko lai. Amah nih cun kan thil cu a kan cawn thluahmah lai. Amah he kan kalṭi ahcun kan nal sual zongah a kan domhtlaitu kha amah um peng ko. Hallelujah. Sihmanhsehlaw vawlei he kan kalṭi ahcun vawlei nih cun a kan nam chih lai. Satan nih cun a kan nam chih lai. Kan vun nalh ah khan e van ṭhat tiah a kan a khel in maw, a keu in maw, a ṭaṭawk in maw, a ke in maw, a kut in maw a kan nam chih lai i kan tlu ko lai. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh e ka fa na tlu sual lai hi ka kut nem te i tlai a kan ti tu hi kan Bawipa si kan Pathian min thangtha ko seh. Cu tluk in kan Bawipa Jesuh Khrih i hawikomh hi a biapi. Pumpak nun ah dakaw a biapi khun cu dawtmi hna. Cucaah pumpak nun ah kan Bawipa Jesuh he hawikomhnak ngei lengmang hna u sih. Amah chawn lengmang ko hna u sih. Amah bia ruah lengmang ko hna u sih. Kha pakhatnak ah thlacamnak in ti vun si cang. Thla kan cam. Kannih kannih tam tam deuh tam deuh thla kan cam mi hi ka ngai tawn i Laimi Laimi tam deuh thla kan cam ka ngai tawn i the dark ages timi muihnak chan lio Middle Ages ti zong an au. Kha lio caan i awkua ngai in rumra ngei ngai in bia an rak chimmi chan chan lio i thla an cammi aw chuah kha kan hluan ti hi ka thinlung ah um ngai. Bawipa kha kan chawn lo. Bawipa kha serem tein kan chawn ngam lo. Ṭih a nung tuk ah kan hmuh. A hman ko ve. Sihmanhsehlaw kan khamhtu a si. Kan siangpahrang a si lawng silam kan hawikom a si ti kha kan philh cu. Kan upa a si ti kha kan philh. Cucaah kan Bawipa hi nu le va kan i chawmh bantuk tein chawnh khawh a si. Hawi le kom kan i chawmh bantuk tein chawnh khawh a si. Cucaah thlacam ka thiam lo ti kha a si lo. Thlacam na thiam tikah rak ka chawn te a kan ti lo hi mu. A zungzal in thlacam u a kan ti top ko hi. Kuan khat te salon angam panga am hei hlei li a. Cucaah kan dihlak tein thlacam ka thiam lo ti kha a si lo. Ka chawn tuah, keimah sinah bia rak chim tuah a kan ti top ko hi. Kan Bawipa sinah cun bia kan chim thiam dih ko lai. Kannih kan ruahnak ah thla kan cam tikah minung sinah thla kan cam tiah kan ruah i minung nih an theih bakbak a hau an i fian a hau tiah kan ruah. Minung sinah thlacam hi bia chim si lo dawtpi hna. Thla kan cam hi a kan sertu kan Pathian, a kan khamtu kan Bawipa Jesuh sinah bia kan chim a si. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah minung nih an i theihpiak le theihpiak lo ah khan i buai hlah. Na Bawipa tu nih a theih le theih lo tu ah khan buai deuh. Na thinlung dihlak in a ke hram ah na thinlung um dihlak na bungh a si ahcun Bawipa nih a theih ko lai. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. Hallelujah. Sarah nih a sak kha. Cucaah Pathian thinlung tong lak in bia chim hna usih. Minung thinlung tong lak in chim lo in thawngṭha chim cu minung sinah kan chim Pathian dawtnak kha. Sihmanhsehlaw thlacam cu kan duh herhmi siseh, lawmbia kan chim dingmi siseh, kan thilrimi vialte siseh, kan harsatnak vialte kha Pathian kan chim a si caah na chim thiamthiam lo ah khan Bawipa nih zoh loin na thinlung te kha an zoh piak. Na thinlung dihlak in Bawipa kha chim lengmang ko. Hallelujah. A zungzal in thlacam u cu nih langhtermi cu thlacam lengmang thlacam lo in um lai ci. Thla na cam lo ahcun thaw na dop a si ti lo. Thlacam praying prayer is the breathing. So when you stop praying, you stop breathing. When you stop breathing, you die and you are dead. Ti si. E thlacam cu thaw chuah a si. Thaw thla kan cam lo tikah cun kan thaw chuah kha kan ngol. Kan thaw kan chuah ti lo tikah cun kan thi tinak a si. Dawtmi hna, cucaah thlacam lengmang hi a kan fial. Bawipa hi thlacamnak in hawikomnak pe lengmang hna u sih. Bawipa kha rak chim lengmang tuah. Bawipa kha rak theihter lengmang tuah. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai ti si ko lo maw? Nang ahodah na chimh hmasa cem tawn? Thil na tawnmi kha lawmhnak na, na tawn ah, ngaihchiatnak na tawn ah, thilrit na tawn ah, harnak na tawn ah, ahodah na chimh hmasa cem? Jesuh ka chim lai tiah hlaphuahtu nih cun a ti. Jesuh chim hmasa cem ko hna u sih. Hallelujah. Thlacam hmual a ngei fawn. Na thinlung dihlak in Bawipa hmai na kun i thla na cam. Mitthli na an pek chimchap ah khan cun mitthli leikong chim can um lo i na mitthli kha rak i sum hrimhrim lai ce. Thawngṭha chim lio na na mitthli an pek ah zong ah i sum hlah tla thluahmah ko seh. Bawipa pekmi si. Cheukhat cu mitthli ma an ngei lo i artificial tears an pek hna. Cuticun an mitthli an lu a luang chom i ca an rel kho, ca an cong kho. kan ni artificial tears pek hau lo tein Bawipa nih mitthli a kan pekmi zeitluk dah a sunlawi. Bawipa ke hram na kun in na mitthli a rat ahcun hi hmun na dir tik zongah mi hmai na dir tik zongah khoika khoika hmun a sim hmanh ah Bawipa hmai ah na kun i bia na chim i Bawipa na chawn in na mitthli a tlak Bawipa nih mitthli an pek ahcun rak i sum hlah. Bawipa pekmi a si. Bawipa nih na nunnak ah thil tuah piak an duh. Na mitthli hmang in na nun ṭawl an duh i na mitthli te kha thawl chungah khonhpiak an duh caah a si. Cucaah dawtmi hna, thlacamnak in Bawipa lungtong lak kha chawn tuah. Na mitthli zong nih chawn ve seh. Hallelujah. Cu thlacam cu pumpak zong in cam a si i a phu zong in cam a si. A phu in a cammi pawl hna Peter thong ah an thlak. Herod nih thong ah a thlak i cuticun thaizing ah ka thah te lai a vun ti lio ah inn khan khan khat ah nu pawl a zumtu hawi pawl thla an cam thla an cam an cam i Bawipa nih vancungmi a thlah piak ko. Cucaah cu tluk in thlacam hmual a ngeimi pumpak in thla na cam zongah na thinlung dihlak in na cam ahcun hmual a ngei. A phu in kan cam tik zongah thinlung dihlak in Bawipa sinah thla kan cam tikah cun a hmual a ngei. Zumtu nun ah thlacam hi um lo kho lomi si. Prayer is an essential part in the life of a believer or a disciple. Thlacamnak hi um lo kho lo a si. Cucaah thlacam daithlang hlah usih. Jesuh nih a zultu hna kha zei ti hna? An tlaih lai te ah ziah nan ka hngak kho lo maw? Suimilam pakhat chung te tal nan ka hngak kho lo maw? Tukforhnak chungah nan tlak dang hngak lo thlacam u. Tukforhnak chungah nan tlak hna lo thlacam u. Thla kan cam piak hna lai a ti lo. Nanmah tein thlacam u ti si cang. Dawtmi, cu tluk in thlacam a biapi. Chungkhar family prayer time zong tolh hlah u sih. Family zong in thlacam u sih. Kan fale nih bia tampi an chim thiam lo zongah an chim thiammi zat te khan Bawipa sinah chim ve ko hna seh. Nu le pa nih kan thinlung dih um lak in Bawipa sinah kan fale hmai ah thlacam ve hna usih hmun khat tein. Thlacam nun a ngeimi ISBC si hna usih. Thlacam nun a ngeimi Pathian mifa si hna usih. Thlacamnak in Bawipa hawikomh hna usih. Pahnihnak ah a bia relnak in a bia relnak in oh kha a bia relnak in a ra. A test will come. A san a san samupui tiah Kawl holh in kan ti i Mirang holh in cun test ti si. Can I see your Bibles in your hands? Can I see your Bibles? Yeah, higher please. Those who are with your Bibles. Yes. Ah, kan tlawm ngaingai. Bible cauk nan inn ah um i na cabuai nih a rel ding si lo. Biakinn ah rak i ken. Nikum ah Bawipa Pathian naih hna usih timi sermon series ka chim lio zongah hi hin ka chim. A cauk bak zong in naih hna usih ti kha si. ISBC Pathian fale hna, gadget kan ngeihmi technology in kan ngeihmi gadget chung i kan khumhmi kha i rinh hlah usih. Na mit a ṭhat lo i na rel khawh lo zongah biakinn na rat ah le rianṭuannak na kal tal ahcun i ken. Na motor chung tal ahcun um seh. Keimah ka nun Bawipa sunparnak ca si selaw ka pemh hlan cu ka thei ve lo hna hnawk ka ti ve. Ka vun i fian hnu cun zeitluk dah biapit a si timi kai fian hnu cun ka zal ah Bible kai sat i Hakha i market ka kai zongah cycle kan mong kan i bei. Market zongah Bible ka bei ko. Inn hmun ka vah zongah ka zal te ah Bible ka bei. Ka chuncaw cu ka chia, ka Bible cu ka chia duh lo. Ka bei peng. Zeicaah Bible cu hriamnam pakhat si hi. Thlarau hriamnam pakhat si hi. Ralkap le hriamnam zeitik hmanh an i ṭhen lo. Cucaah hmaizarh thawk in cun Bible kan ngeih ko. Bible a ngeimi paohpaoh a buk bak in pumh kan rat ahcun kan i ken cang lai. Si kho ahcun nan motor chung zongah i ken u. Bible, Bible hmang in Bawipa he kan i hawikomh lai. Cu Bible cu kan rel fawn dah i kan ruat fawn lai. Joshua ngan pakhat a hme pariat ah hi phungbia cauk nih hin na hmurka leidang chuah tak hlah seh. Orhlei ah kehlei ah na pial lo nakhnga hi nih hin an ven lai, an bawmh lai, lam an hmuhsak lai. Cuticun zei na tuahnak paoh ah success teinak hlawhtlinnak na hmu lai. Hlawhtlinnak hi Pathian bia i hngatnak ah pakhat a um ve. Hallelujah. Pathian bia. Cucaah a bia bakbak rel ko u sih. Vawlei ca zong rel ve ko u sih. Sihmanhsehlaw kan rel bik dingmi hi a bia si seh. Cucaah Baibal a ngei lomi ahohmanh kan um lai lo ti ka zumh. Kan fale hna hika hin nau thlacam amnak kan ngeih paoh ah church bak nih Baibal kan ṭhenh hna kha mu. An hun ṭhan tikah an rel ve te lai. Nu le pa a rel kho cangmi nih i ken u sih. Mino pawl zong English Bible a rel khomi nih English Bible i ken u sih. Bible relnak in kan Bawipa kan naih lai. Kan Bawipa kan duh ko, kan dawt ko kan ti i a love letter kan rel huam lo ahcun zeidah san rat lai? Kan duh ko, kan dawt ko timi hi a rak si ngaingai hnga maw? Hlan lio chan ahcun atu bantukin phone in tik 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 vik hmet i 1 second ah a click ah vik tiah text message a va phan bantuk chan ah kan rak um lo kan nih cu. Natin technology kan rak mi ve. Zei bantuk chan dah dah si ti si ahcun catlap te he tial hei si. Catlap te tial tial le bil bil in seichiah taktak mi trusted friend hawikom kha kha mah te kha na ka pek piak lai ti si. Seichiah tak mi zong cu a rak phauh theu tawn. A phauh i a rak rel piak theu tawn. A va chim i a donghnak ahcun a hawipa caah chim piak loin amah caah a rak i chim tawn. Amah nih a rak co tawn ti hna zong kha zeimawzat um. Kha ca a phanh tikah rel lai kan i ngaih cio a si lo mei? Rel lai kan i ngaih cio. Chantling tang hna ah chiah i zan i lai ah rel than chiah than mi di chin i hngilh kho lo. Chuah than rel than. Dam mei hna in rel than. Kha chan ah khan kannih cu kan rak um. Mino hna, nan pa le kan chan kha kha rak si. Atu nan nih cu text and vik FaceTime nai vik nan i chawn. Sihmanhsehlaw minung bia hmanh cu tluk in rel kan huam si ahcun thihnak in a kan tlanhtu, a nunnak hmanh a kan tlanhtu kan Bawipa bia hi kan rel lai lo maw? A bia relnak in amah he hawikomnak ngei hna usih. Hallelujah. ISBC kan dilak Bawipa bia rel mi si hna usih. Hallelujah. Rel kho ding in Thiang Thlarau zong nih kan bawm seh. Ka rel lengmang kai fiang lo i ka huam lo ti hlah. Rel thluahmah ko, rel thluah zong khe rel thluahmah ko. Thiang Thlarau nih an fianh can a phan te ko lai. Rel thluah in relnak zongah thluachuah um ko ko. Zeicaah rel cio cio ah ai lo lo a nungmi Pathian bia si. Hallelujah. Vawlei cungah research tuahnak ah an hman cemmi cauk hi Bible ca a si a dih kho lo. An nam cemmi an print cemmi zong hi Bible ca si a dih kho lo. An prohibited cemmi zong an damit cemmi zong Bible ca a si an kham kho lo. Muslim ram zong ah a lut, Hindu ram zong ah a lut, Communist ram zong ah a lut, Buddhist ram zong ah a lut. Kham len zong ah kham khawh lomi kan Bawipa bia si. Hallelujah. Cucaah a cauk zong in i ken u sih law, a chung ummi zong rel u sih law. Cuticun a bia cu kan caah ceunak a si lai i kan ke caah mei in a si lai cu. Kan Bawipa lungthin hngalhnak caah a bia hi dakaw a hrampi pakhat si ve cu. Cucaah dawtmi hna, kannih cu a bia hmang in kan Bawipa he aa hawikommi si hna usih. A bia a relmi si hna usih. Hallelujah. Zeitik caan ah kan ti piak hna lo. Rel caan cu nanmah tein i chia u. Rel lo hrimhrim in um hlah usih. Ni khat voi khat tal cu rel lo hrimhrim in um hlah usih. Kha. Pathumnak ah a dawtnak ruatnak in oh hihi mind timi brain kha vun si cang. Brain a si cang. Atu nizan i ruak kan hummi kong Reverend Thang Mang Doctor pawl nih an timi hna an chimmi hna kong an vun chim tikah au cu tluk in maw si an halung an halung cu an turter seh in a thilum seh tiah seh in che tiah an thlawm sinain doctor nih an rak timi hna cu a thluak rian tuan ti lo a mental life a nung ti lo zeitluk in hi lei ah kan bek len zong ah a brain rian tuan ti lo ahcun a thi si ko cucaah kan i zuam len i a ngah ti lo oxygen kan phoih ah hin a ṭha deuh ko cang a kan ti i aw doctor te nih nan chimmi cu a si ko e kan ti hna an phoih piak i a thawh a ca thluak hi lei zong ah a hnalung a rak khung leng zong ko ah khan thluak kha a rak rian a rak ṭuan ti lo ahcun mithi kan rak si ko ti kha kai fiang. Kei ka rak ruahnak ah hnalungkhung a daih tikah tiah ka rak ruah. Sihmanhsehlaw hihi a ṭuan lo tikah tiah an vun chim ti si. Cucaah cun Bawipa nih a timi kha Bawipa na Pathian cu na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak, na thinlung dihlak le na thazaang dihlak a vun na ruahnak, na brain, na mind dihlak in a vun timi kha a si ngaingai ko lo maw? Cucaah dawtmi hna kan ruahnak, kan brain chungah kan khumhmi hi vawlei thil nakin Bawipa dawtnak si ko seh. Hallelujah. Vawlei thil khum deuhdeuh Vawlei thil na khat deuhdeuh ve ko lai, na hngalh deuhdeuh ve ko lai, na lungre a thei deuhdeuh lai. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak fekmi kha ruat deuhdeuh law, a dawtnak nih cun hnangamnak an pek deuhdeuh ko lai. Hallelujah. Na ruat deuhdeuh lai, a dawtnak nih na thinlung chungah, na thluak chungah hmunhma a la deuhdeuh, a kau deuhdeuh lai i na hna a ngam tulhtulh ko lai. Vawlei thil kha khum deuhdeuh, hmunhma a la deuhdeuh lai, a kau deuhdeuh lai i na na hung kha a khung thluahmah lai i ni emotion hna zong kha a sang thluahmah lai i a donghnak ah cun action a ra lai. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak kha na ruat deuhdeuh, na khumh deuhdeuh ahcun lungdaih hnangamnak an pek lai. Zeicaah a fimmi nih cun hi thil hi ruat hna seh. Bawipa dawtnak fek cu ruat zungzal hna seh ti si. Hallelujah. Minung bia si lo, a nungmi kan Pathian bia si. Salm 107 cang 40 cang thumnak ah. Dawtmi hna, mino hna, nu le pa hna kan dihlak te kan ruat dingmi hi a si ko. Kan rianṭuannak kongkau kan ruat caan um lai. Innchungkhar ca kong kan ruat caan um lai. Fale kong kan ruat caan um lai. Vawleicung thil kong kan ruat caan um lai. Kha vialte kha zeidah kan ṭawl ṭhan lai i kan thianh lai ti si ahcun Bawipa dawtnak fek in kan ṭawl ṭhan lai. Hallelujah. Kha in kan filter kan tuah lai. Kan brain a thurhnawmmi vialte, kan thinlung a thurhnawmmi vialte kha Bawipa dawtnak in filter kan tuah lai i fim kirker tein um ṭhan lai hnangam dainak a chuak ṭhan lai. Hallelujah. Cu ti cun amah dawtnak ruatnak in kan Bawipa he hawikomhnak ngei hna u sih. Pathum palinak ah cun amah sawmnak in ei phungtluk bia ngan pathum a hme panga paruk a ho paoh nih kan bai hat ko tiah ka zumh. Sunday school in kan bai hat. Mah le nunnak cio zong kan rak hman cio. Trust the Lord with your heart and lean not on your own understanding. Acknowledge him all your ways and he will make them straight. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na lam vialte kha amah hmuhsak tuah, amah chim tuah, a tluanter hna lai. Hallelujah. Cu nih langhtermi cu keimah lo in nan nung kho lo. Nanmah tein nan tuah khomi um lo. Cucaah keimah nan ka herh ve. Cucaah dawtmi hna, nifatin kan nunnak ah amah sawm lengmang u sih. Amah kan sawm ahcun motor mongh bu zong in kan sawm khawh, bia kan ruah kho, zan i bu zong in kan sawm kho, kan bia kan ruah kho, rianṭuan bu zong in kan sawm khawh, bia kan ruah kho. Zeitik cam poah kan Bawipa hi sawm lengmang hna u sih. Hallelujah. Kan sawm ahcun kan Bawipa cu a sawmmi hna sinah a tlung. A tlun na i an herhmi thil a tuahpiak hna. Hallelujah. O tlun vialte lakah Bawipa nih tlun a ṭha cem. Sawm vialte lakah kan Bawipa sawm a ṭha cem. Bawipa hi sawm lengmang ko hna u sih. Cu Bawipa na sawmnak in na hawikomh lengmang ahcun na nunnak ah a thla a tla lai i Bawipa nih an tlun lai i an tlun kalpi lai, an ṭhutpi, an dirpi lai, an cawlcangpi lai i cuticun na nunnak ah lam an hruai lai i a sunparnak langhter khotu dingah an sersiam lai. Cucu a biapi taktakmi pakhat. Jesuh nih keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh um lo. For without me you can do nothing. Scientist pawl nih Oh no, we can do something without you an ti. Now we will also create an ti. Okay, go ahead tiah Pathian nih a ti hna. E kan ser ve cang lai tiah tlak an lak tikah khan don't touch it, that's my creation. Pakhat an bat ṭhan, don't touch it, that's my creation. Scientist nih zei an ti? Ziah Why don't you allow us to touch, to use this to make something? Create something out of nothing. Zeihmanh um lo mi in pakhat khat chuak lak um lak in ser ve u. Kei thil ka sermi cu ma cu si. Scientist pawl nih an tuah kho lo. Pathian lo in mu dawtmi hna zeihmanh kan tuah kho lo. AI a chuak ko. AI nih a hngalh lomi a tuah kho lomi nan thei maw? Nan theih ko lai. Thaizing zei na tuah lai a hngal lo. Na nun hlun a hngalh. Sihmanhsehlaw kan Bawipa cu kan nun hlun a hngalh. Kan nu paw chung kan rak sem hlam khan a kan hngalh i kan hmailei lam thluan tiang a hngal dih tu a si. A um lai dingmi thil kong a chim chungtu a si i a umtertu zong kan Bawipa a si. Hallelujah. Cu Bawipa nih cun keimah lo nan tuah khomi zeihmanh a um lo a ti caah amah hi sawm lengmang ko hna u sih. Caan peknak in hawikomhnak ngei hna u sih. Mirang pawl cu an ti funeral service he thawngṭha an chimmi thawngṭha chimtu pakhat nih Mirang pawl cu thilpuan phaisa va pek kha an siang tuk ko an pe kho tuk ko. Sihmanhsehlaw caan pek an i har taktak ti si. America ram ah caan pek a har bak ti ho paoh nih thei a si. Sihmanhsehlaw na Bawipa Jesuh hi caan pek nak in hoi ko. Na Bawipa Jesuh hi caan pek nak in hoi ko. Caan na pek ahcun na nunnak na pek cu pei a si ve cu. Na nunnak a dih umlak na pek a si. A ke hram ah ṭhu ko. Ṭhu ko. Ṭhu ko. Caan pe ve tuah. Zeitik caan ah chun ah maw, zan ah maw, zingka ah maw, zantim ah nangmah nih na pek khawhnak ah pe ve bak. Zeicah a nunnak pe an pek ve cu. Kan caan peknak in kan Bawipa Jesuh hawikom ve hna u sih. Kan caan kan pekmi hi phone ah maw tam deuh kan caan kan pek. Vawlei ah maw kan caan tam deuh kan pek. Atu ah cawnpiakmi tampi a kalmi a hman ve ko, a si ve ko. Kan tuah ve ding a si fawn. Fale hi give your children your time ti si. Na caan kha na fale pe hna. That is very important an ti. Mah nakin a biapi deuhmi cu na bawipa kha na cam pe. Na bawipa na can na pek ahcun na bawipa sinin lak dingmi vialte kha na lak i na family sinah a va luang chin dingmi kha a si. Cucaah number one ah can kan pek dingmi cu kan bawipa si ko seh. Kan bawipa Jesuh Khrih hi can peknak in hawikomhnak ngei hna u sih. Nihin ah nihin ni tiang kan hawikomh deuhmi hi mi zeidah a si i zeidah a si? Jesuh he hawikom versus vawlei hawikom. Jem pali pali chungah cun vawlei he hawi kommi cu Pathian ral ah anmah le mah an i ser. Kuatkhat Peter a ngan pali a me pathum pali ahcun lawki mi nih an rak tuahmi vialte kha za cikcek in nan tuah cang. Atu cu anmah lakah nan i tel duh ti lo. Nan telpi duh hna ti lo tikah vawlei hawikomhnak cawlcanghnak ah nan telpi duh hna lo tikah pakhatnak ah an khuaruah a har. Pahnihnak ah an thin a hung i nannih kha an in serhsat hna. Dawtmi hna, na hoi na kom hna nih kham barbecue ro usih, ding usih, ei usih an in ti ai sorry ka ral ti lai lo na vun ti. Party ah kal si nuam usih an in ti ai ka kal ti lai lo na vun ti ah khan voi dang ah cule na ra lengmang na ti ter. Khrihfa upa te na vun tuan i na ti ter. Nubu upa te na vun tuan na ti ter. ENM upa na tuan i na ti ter. Committee member te na vun sin i na ti ter. An in ti ah khan Satan OC ti kha va philh lai ci. Zeicah nan telpi tawn hna mi thil ah nan telpi duh hna lo tikah an khuaruah a har. An thin a hung i an in serhsat hna. Jesuh nih zei ti? Keimah kongah an in serhsat hna ahcun va i lawm u law a lam in va lam u. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah dawtmi hna, vawlei he hawikomhnak thil cawlcanghnak ah kan i tel lomi kha a biapi taktak. Zeicah vawlei he hawikomh cu Pathian he ral mah tein i ser a si. Rom 12 chungah cun cucaah cun chung le in leng lei tiang a dih um lakin Pathian nih in thleng hna sehlaw vawlei kal ning kal ti hlah u. Cucu pei Pathian nih a cohlanmi biaknak nan pek dingmi cu a si cu. Kan dihlak Bawipa he hawikomh dingah auh kan si. Auh hnawhchan cu amah kan Bawipa Jesuh he hawikomh ding kan si. Kan hawikomh ding semi hi kan Bawipa Jesuh si, si zungzal ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Rak ruat ṭhan na Bawipa Jesuh kha zeitluk in dah hawikomhnak na pek tawn i amah kha caan na pek tawn. Ka Pa, nihin na ke hram kan kutnak ah a hram dong tiang na kan umpi lawng si loin kan nun kha a nung i a ṭhawngmi na bia in Na sersiam i operation na tuah caan i min thangṭhat in um ko seh. Nihin ah Pathian nung kha thlarau le biatak in a bia i a thangṭhattu fanu fapa nan dihlak cungah a fek i zungzal hmunmi Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Pathian zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau Pathian i hawikomhnak cu dong cat loin um camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Jesuh nih in hawikom hna seh law rak hawikom ve u. Hello, all the youth member. We're gonna stay after church. We're gonna stay a couple more minutes. All the youth member, stay after church, please.